বুবাগ্রা তো কইছে গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড, এটা হইলে তো রাজাও আমরা, মন্ত্রীও আমরা, জমিন মালিকও আমরা, সব তো আমরা হইব। এই দলের সঙ্গে যাও, কিছু গেছে। গণমুক্তি পরিষদ কইছে, ইশারা দিয়া কইছে, এইটা উপজাতিদের জন্য মহাশত্রু হইয়া দাঁড়াইব একদিন। এটাই প্রমাণ হয়েছে এখন মহাশত্রু। Greater Tipraland phiyai thaha, kwmai thaha, ploi thaha. তা বলে পরবর্তী সময় কয়, গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড কথা এখন কয় না। এখন কি কয়? এখন কইছে last fight. Bayapsong norok nugwi mankha na bwskango khoroksa burasa GMP ni chirik chirigwi sawi tongmani mung hwnkhe bini tamo Modu Mok da tamjani. Sawi maya bono kuno dino nukya kho, omono first time. Chwng Tripura ni bisingo kwbangma je Tiprasa rokni bagwi uansuknai, Tiprasa rokni bagwi samung tangnai no kebengmani chwng tini uaisaya. Chwng chini borokni bisingo no kwbangma je buini dophani slai chini borokni bisingo kebengmani chwng nugo. Haya da? O borokno ang khai to tini no first time nugo, ang bono kono dino nukya kho, video kwcham thik no ang tini video swnamo. Ang omono first time bono nugo, ang sip siniya. Bo Tiprasani bagwi busu samung tangkha, Tiprasani bagwi busu kok saka, Tiprasani hamkraini bagwi busu jora twi uansukha. Tiprasani elaka ba area para amchaio busu jora twi thangwi gurikha, aborok chwng nukya kho. Tini social media o bono nukmani tamgwi nukha hinkhe kaisani bagwi bono nukha. Mok hinkhe bo chini Tiprasa ST ni bisingo no khobjak na bwle na? Right, khobjago. Hinkhe je Tiprasa nijeni Tiprasa no hamya sawi tongthoknai, abo bo chwng first time hinwi manya chini Tripura ni bisingo kwbangma je nijini dophani kaham khlainai no kebengwi nijini dopha no taisa hamya sawi tongthoknai rok hinkhe omorok. O borok bo je kok sawi tongmani, je rajani pokhe bo kok sawi tongmani, chini bubagrani pokhe bo je kok sawi tongmani, obo chini dophano belai neslermani, selengmani singsa khlaimani se kwlai obo. Chini rajano opoman khlaikha, chini bubagrano opoman khlaikha, chini bubagrano lachimung rikha maneno chwng pura chini dophani lachimung obo kaisa. Naidi, je jorao borok tongo, sason khlaikha 25 bosor. 25 bosoro jeta borok tamo tamo khlaina tongmani, abo kha borok khlailiya. Je borok khlaimaya no tabuk obono twi khlainani chaitogwi tongo, chesta khlai tongo, omono borok nukha hinkhe borok tabuk obono twiwi hamya sa sawi kebengnani, hamya sa sawi lachimung rinani, hamya sa sawi borokno borok thani nahar da mano, obo mang borokni chaitokmung. Borokni thani obo kwrwi je bo tabuk je bubagra khlai tongmani, abo Tiprasa jodi manwi thangkha hinkhe Tiprasani bagwi kaham. Abono bo uansukya. Tamo hinkhe borokni thani o kaham uansukmung kwrwi. Je jorao borok Tripura o sason khlai tongo, o jorao borok asugo lutikha, asuga lutikha, borokni bahan buthuio jotto lutimani rang puisa chamani abo hapbaikha. O lutimani loi tabuk phano borokni sakni, borokni bahanni, borokni buthuini kok yakho hai se. Hinkhe tabuk o jora ma lutiliya borok, ma chaliya hinkhe borok mulang chawi kobor chai tongbaikha hai se. Tamo sanai, tamo saya, bobo kubui kok, bobo giyani kok, bobo Tiprasani bagwi kaham wngnai kokthai, borok kunu siliya hai se. Mulang chai tongbaikha mulang. Je jorao twio a romna phuru baksa chini para rogo hinkhe bithi ri riwi rombo. A jesuk bisingo tong phano okhor phaibai kobor chawi, mulang chawi. Borok bo o type ni wngwi tongkha. Tini borok ni bukhugo bubagrano hamya sanani sana bade te tamo kaham norok khnaka sale? Borok yesi sulu bubagra amahai, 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 ang si bubagra hino, borok bubagra hinya. Kintu Tiprasano asuka sason khlaikha borok, asuka sason khlaikha, obo sanani hamliya hai se. Sanani hamliya. Borokni jugo asukha borok rajotto khai tongkha, Tiprasani bekereng kusuboi Tiprasani bobisotno nosto khlai bisukha borok. Borok sao chakri rio, unnoti khlaio. Jodi norok o jorao 25 bosor tongphuru no unnoti khlaikha hinkhe tabukbo Tiprasa area o tamoni bagwi Gari chalokna se nangya. Nije apni apni maloi tongo gari. Ha? Borok cycle chalogwi manya, himwi manya, juta paiya wngwi thango. Omo hai lama tabukbo tongkho. 20, 25, 30 bosor tabukbo omo hai lama kwlaijak tongkho. Hingkhe bono develop khaikha norok? 25 bosor tongwi bo norok develop khaimaya. Tamo khaimaya? Norokno bui proshno khaikhe norok oboni uttor tamo rimaya wng? Nwng tabuk je khoroksa ST ni bisingo khopjaknai, ta Modu Mok, nini mung to belai khana tong Modu. Phiyaba nini thani o Modu jinista kisa phan se kwrwi. Nwng burasa wngwi thangkha, nini khanai phurwi thangkha, tolani phurwi thangkha. Bwsajwk kaikha hinkhe sukrok mankhana, bwsla kaikha hinkhe sukrok mankhana. Phiyaba nini thani o uansukmung, o akol kwrwi. Chwng saimano brain jottoni thani tongo. Tokni thani tongo, suini thani tongo, musukni thani tongo, wakni thani tongo, jottoni thani brain tongo. Phiyaba uansukmung o jinista borok manusuni thani simi si tongo. Hingkhe nwng borok manusu le, nini thani o borok manusuni uansukmung brain nini thani tongo. O suirokni sago, musukrokni thani, tokrokni thani tongmani brain haiya nini brain, nini brain wngkha borokni brain. Nwng borokni brain tutui nwng nijini ha bubagra, nijini bubagrano nwng bahai khe hamya sasaui nwng khusi wngo aro yapha thamri tin. Nwng bahai khe hamya sasaui bubagrani kokno pir tongman. Je jaga bubagrano norok hai borok rok support khainani dorkar. Norok aswkno sak sakno sikito, sak sakno kurung, sak sakno politician, sak sakno Tiprasani develop khainani muchung hwnkhe norok aswk 25 bosor tamo mendra develop khaikha. Tiprasani bagwi tamo step nakha? Tiprasa rok bo position o thangkhe Tiprasa rok nijini sadin wngnai. Tiprasa rok tini tamni bagwi 30% o phai sokphaina nang, 70% tamungwi buini dopha wngna nang Tripura o. Tini Bangladeshi buphuruni simi Tripura o full wng. Tini norokni 25 bosorni bisingo Bangladeshi rokno norok busu dakhana Tripura o, norok oboni uttor tamo rimaya wng, tamo riya wng? Abo norok sai tongo je bubagra amahai, bubagra amahai. Are jodi manwi thangkha chini nongnai ta joto, raja chini, ha chini. Nungkhe chini hinwi gosi gosi kho tabuk bo. Norok hai borok rokno Tripura ni bwsa hinwi maya, o ha Tripura hani bwsa hinwi maya norok hai borok rokno. Norok hai borok rokno hinkhe lupre lupre oi swprakna se nango. Actually, tei kaisa phaiching uansuk naikhe hinkhe, tabukni jeta generation ni jara sikla rok hinjaknai rok, belai hai se borok kaham hai se, agini haiya. Lupre lupre tabuk bo kebono buya kho hai se. Kintu uansukmani gwnang. Aboni bagwi kebono lupre buya. Kintu norok hai borok rokno hinkhe lupre oi swpraknani dorkar hai se. Norok hai borok rokno hinkhe je jaga norok program khaio, je jaga kok sao, norokno aroni thangwi swpraknani dorkar. Norok GMP, GMP hinwi kwbangma borokni bobisot nosto khlaikha norok sikla rokni. Chakri manano hinwi norokni utung, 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 utung himbo kanoi tabuk o borok rok tok phalwi chawi tongo. Ha, o mangso bebsa khai chawi tongo. Graduation khaijak hai phano chakri maliya, norok thokai ses. Phiyaba norokni bihik, bwsa, khandani, norokni jaiti gusti no khe norok thung, lekha pora kwrwi mendra kaisa swimiya bo. Norok Anganwadi didimoni rikha, tam tam chakri ri tongkha, ha, class 10 fail no norok ri tongkha tamo? Kwbangma chakri, electric. Kwbangma rikha bole norok current department ni chakri rok. 10 fail mendra mungsa swimiya bo. Norok otwi khe rikha. Tini ADC government no norok khali hai hamya, hai khaiya, hai khaiya hinwi sao. Je jorao norok tongo, o jorao ADC o bo norokni CPIM. Tini raijo o bo norokni CPIM. Kuno bejal si kwrwi phan nahanani, samung tangnani. Joto norokni. Phiyaba o jora phano se aswk khlai man phano se norok le khaiya bole. O jora phan se norok le borokno harpek yasku jora khai kok, yasku jora khai borok ma himo. Harpek lama. Kerosene kwrwi hinkhe nogo hor light si kwrwi. O jorao ang baithang bo maikhe ma tongkha. Kerosene kwrwi mane no dakti mai chawi sal tongsani no thunani. Ang maikhe ma thukha hai se. Current kwrwi. Kintu borok khai bekereng chao, pohan chao, tohan chao, desi tok chao hai khe enjoy khaimani ang ani o mokol bai nukha hai se. Tiprasani bagwi kok thaisa phano saya. Tini norok raijo o nong sorkar, ADC o norok. Norok onek kichu khlai mano norok, norok khlaiya bole. Khlaiya bole. Tini Tripura o nai naikhe ADC o Tipra Motha, raijo o BJP, tabuk to alliance, he? Alliance phano o je BJP hinjaknai rok Tiprasa rokni hamkrai ni bagwi nono rang rohorya. Nini samung charinani borok chaitokya. Tai phano je manmani abo baino Tiprasa rokni bagwi kisisa baino kwbangma khaika hai se ADC o. Kwbangma khai tongo. O kisisa bai norok ni khas khaiglak khamu, norokni pocket o hap mang se pai thang khamu. Norokni desi tok pohan cha mang se pai thang khamu. Tai phano ADC o o kisa baino khai tongo. Tini pension fund rimaya ADC elaka o chakri khainai rokno. Tini belai kha khamjak ADC ni o jara ADC naikol tongnai rok. Tini ri manwi riya tongmani ya abo. Tini manya ni bagwi rimaya. Tini aro proshno khaimano norok teisa tabuk ba BJP bai Tipra Motha alliance bwla. Eki se government tamo rimaya ong. Phiya ba alliance nugu mokol bai alliance kintu borok riya. Riya. Obo wngkha srai srai Tiprasa party. Nwng alliance wng tong phano nono riya. Nini kok khanaya, nono rang rohoya. Riya borok. Tai phano o je manmani baino, o kicha micha baino biyang chabwi kumanai, biyang khlai kumanai. Tini tongwi riya wngmani ya. Tini koroi ni bagwi riwi maya hai se. Tini norok buino khai hai khe proshno khai mano. Phiya ba norok ni khai norok tamo aming khi phop twi phop, norok tamo srai srai kubui kok saya. Thang nai di kaisa kaisa neta ni bwsajwk chakri khai tongo. Saboni bisingtwi chakri khai tong, borokni bisingtwi. Bini bwsajwk bo neta, bini bwsajwk chakri mana nango. Bo neta bini jaiti gusti se chakri mana nangnai. Tini srai srai guri naidi norok, bisas khai khe dunia o chini Tripura o guri naidi, jara CPM neta khai thanani nukhungo chakri khoroksa ba khoroksa nwng ma se mannai. Obo kuno interview rwgwi chakri manmani ya amo. Obo direct phaio borokni direct party ni phan. Hai phano ang jotto saya, phiya ba baksa baksa khe juta chamwi thangbo kuno maya bo tongo borokni bisingo bo. Borokni bisingo juta chamwi thangbo maya tongo. Borokno khe bekereng kusub rinai, samung tang rinai, yang yang thani hindaginai, borok thang khlai rinai, omo hai borokno hamla khai dingkhe khainai. O samungo thangni hingke samung naikolnai, last digi bekereng kusub rinai, desi tok, pun bahan, wak bahan, charinai, chuwak khaninai, omo bani enjoy khe tonio borokno khai, omo hai bo tongo borokni bisingo bo. Tini borok omo hai khaikha Tiprasa bai hai se. Tiprasa ni future no twiwi kaisa phano borok kok tisaliya, Tiprasa ni future no twiwi borok 1 second phano uansukliya hai se. Omo hai khe mang borok din par wngkha, 20-25 bosor. Tini ang je samani baksa borok ano comment khainai, nwng tamo si o jora rokni, nwng kos kwrwi khuna, nwng ase achai khuna. Social media ni jug tabuk. Norokni phuru to aswk keboni thani hate hate mobile kwrwi. Kaisa Nokia phone ni dam se 8000, 9000. Keypad sa mobile pai manai ba chanai si kwrwi, chana si kwrwi, thepung rwgwi chai tongo, muya phai chai tongo, tha chogwi chai tongo, mobile sa pai manai. O digital pigital kebo saimaya. Je norok sapai mani obono Bogoban hinwi bui khulumbai norokno mani laio hai se. Norok khe thik khe, thik khe tango norok. Tangya da norok? Ang tei aswk sana thangliya hai se. Ang paithago chini Tiprasa rokno obono sana muchungo. Aswk bosor, aswk din kolokma, sal kolokma kosto manjak phaikha. Tabuk le kisa uansuk sidi, suja lama himlai sidi hai se. Uansugwi suja lamano romlai sidi hai se. Buini kok bai ta paijak sidi hai se. O buini kok bai paijakma, paijakma kwbangma bosor, kwbangma sal kolokma norok logi riwi phaikha. Norok logi rimani bagwino tini borok o bukung kuchuk je satoknani, pitoknani, borokni bagwi uansuknani aborok borok rongliya. O logino ta risidi hai se. Kubui bobo nini Tiprasani bagwi nwng kichale samung tang kwlangdi. Je sat nini bwsa, nini busuk sai mano je ani dadu agi mahai khlaikha, ani baba mahai khlaikha Tiprasani bagwi. Phiya ba aswk khlaimani yagulo phano chwng khlai, tabuk phano chini success wngya kho. Chwng teibo fight khaina nangkho. Omo hai sajaknani kok kaisa suk sai kwlangdi, khai kwlangdi hai se. O batpar, moha batpar rokni logi o tong tongoi, borokni kok khana khana oi, omo hai khe yapha khorokmani oborok bon khaisidi hai se. Bon khaisidi. Borok o thokaimani borokni bahan bwtwini tei okholiya omo haino tongnai. Borok wngkha batpar, moha batpar borok. Tiprasano thokai chanai. Tiprasano ba wansani slai ba borok si tei thokai chasi ble nijini dophano. Yango nijini borokno borok thike thokainai chanai yang wanjwi bai thango phikung buthepjaknai, he, sabbas Modu sabbas. Omo hai borok rok omo. Sala batpari rok. Hingke tei bisi sana thangliya bayapsong, hambai norokno paithak jora nai ani video kwrwngwi tongmani bagwi. Ani channel katal wngwi tongkhai bayapsong, norok ani family no tei kotor khaidi hai se. Hingke malainai next video.